Pooriisi ngu iwe baro noomumanya ahu ari? Ngu tinkumumanya. Ngu akozire ki? Ngu twara ahu aiziikire omuntu. Nti omuntu oha shi? Nyowe ka ntakumumanya. Ngu twara aha nkwereke. Agira ogu mwana, agira omutaani wa Keren ori omukuru ou yaizire nawe aha rufu rwa muramu. Muhangi. Muhangi. Ngu ngu nyina w'ogwo mwana bamwitsire. Oha shi amwitsire? Nka baro na muramu waawe. Tinkwerwa akaga omukazi we. Mwana we okabareeba bakakugambira bataahi baawe obwire okakimanya Omukazi. Okabareeba ota ngambira. Omwema wa Byaruhanga, omwema wa Byaruhanga Kereni, Kereni niwe baitsire, nyowe nkagwerwa akagwe bamara kuntwara. Wabareeba ota n'amaisho gaawe? Bakanda ebyo ebi orikugamba ninkubyikiriza. Reka nkwereke, manya bakantwara n'aha kituuru baamutimbuurayo omukazi ka naamureebire n'amaisho gangye. Iwe waana y'omuntu kubi, ija tukutware. Hati omanyire Nkagwerwa akagwe. Ekyo muriyo nimugamba tinkwikiriza. Ni Kereni wenyini nyowe nkamureebera n'amaisho gangye abiri. Iwe waana ohakana irooko tukutware. Baana mwe mbe muri aho. Ija tugyende. Hurira mukazi nakigamba ebyembwa ebyo si babitugamba mutima kyagira omuri banyanyoko then ningira nokireeba. Nihaha Ruhanga wangye Biikira Mariya Omunyambabazi Kereni oku yaabaire ari ori omukazi Kereni hoona nihaha Ruhanga wangye abaana bakakwatwa akagwe kyaga bakakwatwa eihano kyeri kwenyine ka n'ekituuru. Kwenyine maana we ekyo n'ekituuru nyowe nashoberwa Ai bambe maama n'ekituuru nikyo. Ai bambe maama kwonka shi mwana we nkubuuze chairman oriya akakiga kuriya owe yabayo? Abayo buzima. Atuura ahantu hariya? Hariya ahu yaabaire naatuura niho ari aho. Mbwenu ka ngyende chairman obundi ku yaakunyongyereraho obundi akangambira ebitari byo obundi. Itwe tukashoberwa aka karenyo kira mukazi. N'amaguru gaatetema. Hati nooza kuraba aho otyo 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 otungamire hariya wa nanka ogu ohikukira aha wa chaimani. Omanyire n'amaguru gaatetema n'enkaito tinyine gajwara. Mbwenu kira mukazi yekwatiire. Yaaba wa muhara. Ego, obayo? Mbayo. Imwe muriyo shi? Turiyo. Bwije. Ho. Horo. Agandi. Ni gye. Noraaba ota shi? Nindaara gye buzima. Mazima. Mbayo. Akatebe oije oshutame. Shutame beitu ngira omutima gw'okushutama mwana Ija we. oshutame. Ashi kutwanga basa. N'emirimo muriyo. Turiyo titwine nshonga. Timwine nshonga ebi naashanga nyowe ka byanshobera. Nahika aha bangambira ebigambo byanshobera hoona shi nahika owa Beyendeza naashanga eitongo hari nk'eitongo nahika Mbwenu owa muhara we. Rutaro naashanga nikwo okwe baabingambira. Ebya Byaruhanga tibamureeba ngu ari owangye, banyoreka bangambira ngu omuntu akafa, ngu bakaita omuntu, ntikaza kubuuza chairman ago amakuru hoona nikwe? Mbwenu reka Mbwenu nkugambire. nyenda ogangambire obundi bataba bahuriire engambo bakantebeza orugambo obundi iwe chairman owa mwanya noba nomanya ebintu ebiryo nikyo kyandeeta. Mbwenu barumuna baawe abo. Banyaanyazi. Banyaanyazi baawe abo bakakungikana Sitaane. Mazima. Tinkumanya oba bakareesa enzaayi, oba bakarya ameerungi, oba bakateerwa emizimu ya nkahi, baayita omukazi w'abandi. Mazima hurira Sitaane ku ekukora. Omukazi baamwitsire, baagaruka baamuziika mu rutookye rwabo. Hurira Sitaane ku ekubakozesa. Naitwe nangwa aha kyaro aha tukagira obwoba ahabw'abeyendeza na rutaro, twayebuuza shi ebiro ebi baranywa enzaayi? Twagiramu obwoba kare oramanya nk'ekintu kyabaho, twamanya ngu obu nikwo ekikoosi kikanyire, kyonka kandi obwire bwawa kwiha baaza omu nkomo titukashubaga kubareeba. Mbwenu baakozire amahano gaabo, Sitaane yaabaragiire ngu ebya Ruhanga ari nkaika nibagira ngu ari owangye, owangye ka atariyo, we okamanya ekiraro nk'oku ori chairman. Ebya Ruhanga nangwa we akarugaho hanu. Yangira ngu arenda kuza kupakaza ngu muhandiikire ekipapura ky'okutamburiraho. Yaakikugambira? Yaakingambira. Naakimuhandiikira, yaaba ari omwana waakuzire areetegyereza, akangira ngu arikuza amanye n'ekyankwanzi. Ngu wamuhandiikiire oti ebaruha yaakugira ngu naaza Kyankwanzi? Nikwo yangambiire oku ndaabe ntaayebwamu. Kwonka kandi ogire ngu haine ekyamubaireho kuba twamanyiziibwe ahakuba nkahandiikaho ekyari kyararugamu. Kare we ariyo mazima. Ahu wamuhandiikiire ebaruha erikugamba ngu naruga Kyarusheesha mbwenu akaza Kyankwanzi akaza kukora Akaza nikwo kukora yamugambiire. buzima. Nobu yakugifuna ahandi emirimo kwonka ogu aine ebaruha ye egyo hagira ekyabaho nibakumanyisa. Baramanyisa. Otagira kutiina muzima. Mazima. Mbwenu webare kumpa amakuru marungi narishi mabi, mbwenu nagatunga nigago reka ngarukeyo nokuraara tinkuraara bambe. Webare kwija kutureebaho. Ego. Kwonka kandi ogume obwire bwa buri buraingwa munonga. Bambe reka ntaahe. Abaana obandamutsize. Niinyija kubaramutsya. Obwe waizire aha waabeyendeza? Ego, naiza owabeyendeza, nkaza kurabeyendeza, nkaza kureba Rutaro, omuhika aho oshanga owa Rutaro ari hatyo, oshanga owabeyendeza ari hatyo, mbwenu ekyabaho nagwerwa akagwe nk'akokurira. Aho wabeyendeza butyo hakaba amatongo shana ndagira kuba nanye tinzagayo. Mbwenu reka ngyende bwira. Mbwenu mazima ogyende gye. Reka ngyende noraaba oyakushoko owa nanga owa chairman oyakuha omugisha oyakuha ogyenda. Kare kare bambi.